Ebyo Musinguzi Akooki abigambire aha mukoro gw'eishomero erya St Peters Rubindi Boys Primary School omuri Rubindi Ruhumba Town Council, Kashari North, Mbarara District. Emirimo yangye eriyo negarukaho n'okureeba ngu hati natahirira amashomero ago ekya PDM nkiherize. Niinyenda kutahirira amashomero goona agari omuri Kashari North Constituency. Ekigyendererwa kyangye niinyenda ku ascertaininga kureeba embeera ei garimu, niinyenda kwetegyereza ahabw'enki performance neebaasa kuhinduka nainga nitubaasa kukora ki kureeba ngu performance yaahinduka yaaza ahaiguru twakora gye. So far we are doing well kwonka twine kwongyeramu amaani. Arikugamba aha bikwataine n'okubura emicwe omu baana, Patrick Musinguzi ayetomboiteire abazaire okubura obujunaanizibwa bw'okuhana abaana bakabaasa kukunda okushoma bakatunga amagyezi g'ekaraamu. Nyowe ekizibu ekirikubanza ninkiteeka aha bazaire. Abazaire tukaba ki? Itwe kare omwana ku yaabaire ayanga kuza aha ishomero ku twaabaire twanga kuzayo bakaba bakuteera embooko ezi otakakoraga ki, ezi otakorire kwonka oreeba ngu nooza aha ishomero. So nanka ni mandate yaitu nk'abazaire kureeba ngu twakwata abaana baitu twabatwara aha ishomero. Nibagira ngu ekaraamu tejunda. Kugamba kwe, Patrick Musinguzi ahabwire ngu abaana nibaragiirwa kushoma bakeekorera ebintu byabo nk'oku abazaire baakozire ebintu ebi batungire. Kuhamisiriza tihariho muzaire ou baahaire ebintu ebyo, nawe naaba yaabyekoreire ahabw'okugira ngu either akaza omu ishomero nainga yaaba omukozi yaabyekorera. So nyowe nka contract ei nyine n'abaana bangye n'okubashomesa bakaheza. Baaheza kushoma nabo baine kwerondera ebyabo. So abazaire boona bagyenzi bangye niinyenda batandike kugambira abaana baabo ngu omu bintu abazaire ebi baine tiby'abaana baabo. Omuhwezi wa Bwana Mukuru wa Rubindi Parish, Mbara Archdiocese Rev. Father Liberio Ayekundiire ahabwire abazaire n'abantu boona okugira obujunaanizibwa n'obwesigwa nk'obwakwatsiibwe Petero na Paulo abaahikiriize obujunaanizibwa bwabo barikugunjuura abaana nk'abazaire. Nimwe abazaire mwe, Nahirwe naaba mboneire aha, mugumizemu n'obujunaanizibwa bwanyu burungi na n'okugunjuura abaana baanyu ku baraze kwija kuhika aha ishomero bashangwe baine aku bainemu, tikwe? Na na teachers bongyerereho kutari kugira ngu omwana aije ahari flat reero abeegyesa batandike kutamu. Rev. Father Liberio Ayekundiire ayehanangiriize abazaire kubakwatanisa n'abeebembezi b'amadiini Okurekyera aho kubeebesa abaana beitu babaheereze emirimo kubaasa kukura baine oburyo. N'abeegyesa bakwatira hamwe na naitwe ab'enyikiriza ku turagira ahu twababugana omu by'okushaba naitwe tukwatire aho twogwe. Twakwatira sayidi zoona nitugira eki twagira ki? Kwonka ku kiratunde orubaju rumwe. Mwahurira ba maama? Naimwe mwine embabazi nyingi. Oyo omuhwezi wa Chairman Mbarara District, Chris Mbabazi ashabire abazaire ku baguma nibaheereza abaana emirimo omu maka n'okubegyesa emicwe mirungi. Omwana naija tokamubuuza where have you been ogumire ka waija kurya ogumire ekyo ngu omwana nkareka mutoore murye narya ngu yakashaki. Okyebuuzeho, Yootandika kuriisa abataine murimo? Ku biraahwe nibakuniga, tikwe? Ahabw'okuba tureyiningi ei obahaire niyo egyo. Ahabw'enki abaana mutakubaha mirimo omu bwire obu obu murikuba mubaine omuka? Kwata omwata ogwo otandike. Nainga iwe ogire oti, Tebeekanisa ebi.